Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren lhedra-agi i d-heddreɣ akkagi. Ass-agi aql-aɣ le 19 août 2021. Azekka, ça sera le 20 août, l'anniversaire. Le 20 août 1956. Ça fait, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, ça fait 65 sna-agi. Argaz-nni i ixedmen akken le congrès, Lavallée la Soummam, yenna-yasen ad tili tsertit nnig les colonels, nnig les généraux. Ziɣen nutni ur bɣin ara. Dinna deg teswiɛt-nni imir-nni, le 20-nni, le 21, nnan-as oui. Mi ḥḍer-d kan mois de mars 57, nnan-as taluft-agi ur tt-nqebbel ara. Dɣa kksen-t. Wwin leɛmer-is, yerna azekka-nni sersen-t-id deg ujurnal Muǧahed, belli yemmut sur le champ d'honneur, imi yennuɣ d Iṛumiyen, d Iṛumiyen i t-yenɣan. Nutni xaṭi. Ihi deg yimir, ça fait 65 sna-agi i yella deg lḥebs. Deg yimir armi d 2000, armi le 16 février 2019. Et i tella deuxième congrès. Deuxième congrès, mais tmurt n Leqbayel, ccɛeb akkit, ugin. Yella deuxième congrès, belli am akken dduqsen-d, am akken yella wi sen-d-iceggɛen deg targit, ayen i d-yenna Ɛebban Remḍan en 1956, le 20 août 56. Yewwi-t-id Rebbi deg targit, i Leqbayel d Teqbayliyin, akked tmura-nni nniḍen yellan akken zdat-neɣ, ula d nutni ttikkin. Arbaɛ-nni, deg teswiɛt-nni, am akken i nettɣil d aytmaten, yiwet tmurt, ad nawi lḥurriya, ad nɛic deg lehna, ad nɛic deg lǧennet. Nettɣil yiwet tmurt, llan leɛbad nniḍen ur neɛdil ara. Nekkni s Leqbayel iman-nneɣ, nutni daɣen s lhedra-nsen iman-nsen, Icawiyen, Itergiyen, Imẓabiyen, Aɛraben, i nekkni s Leqbayel nban daɣen mliḥ mliḥ. Ama deg ṣṣifat-nneɣ, ama deg lmakla-nneɣ, ama deg tikli-nneɣ, ama deg leswaq-nneɣ, deg iberdan-nneɣ, tizemrin-nneɣ, abelluḍ-nneɣ, nettusemma nebɛed fell-asen mliḥ mliḥ. Yerna même tiswiɛin ttruḥun-d ar ɣur-neɣ, amek ara sen-nemmel abrid, d ayfi neqqim akka, ɛḍelnaɣ. D ayfi drus ayeg mi t-id-nniɣ, nekki s yiman-iw kan nniɣ-asen, ihi, nekki fukeɣ araju, maɛac ad qqleɣ ad rajuɣ. Mais ur tufiḍ d acu ara d-xedmeɣ iman-iw kan, ad azzleɣ iman-iw, azzel, azzel, ad uɣaleɣ ad ɣliɣ. Mais d acu s lmeɛna umeslay wagi d as-nniɣ, nniɣ-as ihi, tamurt n Leqbayel tura ilaq ad tili s wihenna, s leɛlam-nna, ad nili s leɛlam-nneɣ iman-nneɣ, ad nxedem leswaq-nneɣ iman-nneɣ, ad nekrez timura-nneɣ iman-nneɣ, ad nxedem lexrif-nneɣ, akermus-nneɣ, tizemrin-nneɣ, lmakla-nneɣ, uraren i nxeddem, timeqbrin i nxeddem, lhedra i nhedder, ad nexdem nekkni. Ẓriɣ belli ad nexdem la République, la République n ṣṣeḥ, xaṭer ad tt-nexdem s les républicains. Ala d-ttemɣayen tura les républicains, d ayfi d-nniɣ akka tura, ayen i d-ikumasin le 16 février 2019, ur ilaq ara ad yeḥbes. D acu anda nniḍen akk atan ḥebsen, ama deg Qsenṭina, ama deg Ɛennaba, ama deg Beskra, ama deg Wehran, ama deg Leɣwaṭ, neɣ deg Wergla, neɣ deg Ǧilfa, deg Musaɛda, ḥebsent akk les wilayat nniḍen. Teqqim-d ḥaca rebɛa les wilayat-agi, teqqim-d Bgayet, Tizi Wezzu, d Lbwira, d Bumerdas, même snat-agi nniḍen, nekk ɣur-i am akken mačči d timura n Leqbayel, mais imi d-nnan llan igad iheddren ciṭuḥ lhedra-agi, nezmer ad ten-neqbel. Ihi, ass-agi-ni, d acu ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ lexbar n yiḍelli, iḍelli, le 18 août, ruḥeɣ armi d Bruxelles. Bruxelles-agi-ni, d tin imi qqaren la capitale belge. Yettusemma dinna, d acu i yellan din deg Bruxelles-agi? Yella, maca le Parlement européen. Le Parlement européen, tin mi qqaren l'Assemblée nationale n tmura-agi n l'Europe, n 27 tmura. L'Europe des 27. Nekk ar dinna nxeddem un sit-in avec le drapeau-agi, akkit s leɛlam-agi, xaṭer ḥaca igad yellan les indépendantistes n la Kabylie i iruḥen. Nekki imi ddmeɣ la parole, d acu i d asen-nniɣ? Nniɣ-asen ruḥeɣ am uɛeṭṭar. Aɛeṭṭar, imi iruḥ ad d-imter. Aɛeṭṭar, necfa-d zik i iɛeṭṭaren d-ittruḥun, tin n Rebbi, ay at leɛra, tin n Rebbi, a lmumnin. Wwḍeɣ ɣer dinna, ɣriɣ à l'Europe, s'il vous plaît, usiɣ-d belli ad wen-ṭelbeɣ lmuɛawana. Lmuɛawana deg wacu-tt? Ad ken-ihdu Rebbi, nniɣ-as ilaq ad truḥem ad ɣ-tmenɛem deg un peuple en danger. Yettusemma Leqbayel d Teqbayliyin, aql-aɣ en danger. 15 millions, 15 imelyan n Leqbayel atan bɣan ad ten-faken wigi nniḍnin. Bɣan ad ɣ-mḥun. Axaṭer widak nniḍnin, nekni ma nesɛa 10 imelyan neɣ 15, mais nutni sɛan 30, 35 millions. Zemren ad aɣ-mḥun, ad aɣ-kksen. Atan sserɣen akk tamurt n Leqbayel tura. Tura ilaq ad teẓrem, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, belli nekki ussan-agi ṭṭalleɣ akk deg wacu lḥaǧa i ɣ-d-iqqimen deg tmurt n Leqbayel, belli mazal-itt tetteddu d lɛali-tt. Waqila arraw-nneɣ imecṭuḥen yesɛan 8 snin, 10 snin tura, 6 snin, 12 n sna, ay txelɛen akk msakit, kra n wanda ṭṭallen teɛwej lqaɛa, teɛwej leɛbad, leɛbad-nni ttagaden, ur d-iqqim wacemma, ḥaca isennanen, ḥaca lxuf, ḥaca lehlak, ulac lmakla lɛali, ulac lxedma, yerna-d lehlak-agi d-innulfan akka, ṣafi tura, iɛedda useggas-agi, qrib ɛamayen-agi, anef i lehlak-agi yellan deg zik, xaṭer deg zik, meḥsub Izzayriyen-nneɣ 50% sɛan ṣawra, sɛan la diabète, illa lkunṣir, illa tura terna-d lehlak-agi nniḍen i d-innulfan akka, acḥal i yettawi. I tura atan kemmlen-aɣ s tmes arraw-nneɣ i yeɛyan deg lerwaḥ-nsen, igad yesɛan 20 sna, 18 n sna, 22 sna, la ṭeggaren iman-nsen ar lebḥur. Lebḥur kamel ṭeggaren iman-nsen ar lebḥur, belli ad ruḥen ad ṣebḥen deg Ṭṭelyan neɣ deg Spenyun, neɣ deg la Grèce ad ṣebḥen, neɣ deg tmura n l'Europe. Lḥaṣun, winat les jeunes yellan deg leḥbus, ilaq ad neṭṭil ɣur-sen. Yal la vidéo qqareɣ-d ilaq ad naf amek ad nessufeɣ, mais aql-aɣ ur nezmir ara, aql-aɣ sserɣen-aɣ, aql-aɣ fukken-aɣ. Atni-d xtaren-ten akkit, kra n win yessen d acu ara d-yini, yesɛa ciṭuḥ uqerruy-is, atni-d fukken-aɣ, xtaren-ten akkit, atni-d akk deg leḥbus. Yerna tura, drus aya 10 yam aya, 15 n yum ayagi, Deg mi tamurt n Leqbayel akken tella deg lɣerb arma d ccerq, deg ǧih u ǧih, ur ǧǧin acemma, kullec yerɣa, ixxamen rɣan, leɛbad rɣan, lmal yerɣa, uccanen rɣan, iwtal rɣan, izerman rɣan, même idɣaɣen. Idɣaɣ ticki yeḥmu yettfelliq, iṭṭerḍiq, terɣa, aɛecur yerɣa, tineqlin rɣant, tizemrin rɣant, tixerrubin mmunent, ixxamen rɣan. Lḥaṣun, terɣa akk ddunit, ur d-iqqim wacemma, ur d-iqqim wacemma. I rnu-yas ineḥbas-nneɣ, igad yellan deg lḥebs, ihi tura ansi ara nekk i leɛǧeb, les gangsters-agi qqareɣ daymen les mercenaires. Nekki ur zmireɣ ad d-iniɣ ticki ara sleɣ i kra n lɣaci i d-yettaddren ddula neɣ le pouvoir, ad asen-iniɣ, wah, ad ken-ihdu Rebbi, yerna ḥeqq Rebbi, ma d irgazen yellan akka am nekki, nekki lukan ad d-iniɣ ddula neɣ lḥukuma, maɛlic, axaṭer ay semmin medden d ameksa, d ameksa i lliɣ d ṣṣeḥ deg leɛmer t-ɣriɣ, walakin ɣur lexbar ssuriɣ belli d lmuḥal nesɛa ddula. Balak ala ttmenniɣ, ala ttedduɣ, d afi ruḥeɣ akka iḍelli ar Bruxelles, ḥelleɣ les Européens, ad ken-ihdu Rebbi, ad d-truḥem, ad aɣ-tmenɛem belli, ad ɣ-tɛiwnem belli ad nexdem la République kabyle. La République, ad nexdem la République s Leqbayel ara irespektin les droits de l'homme, ara irespektin lḥeqq. La République ad s-nexdem s les républicains, igad yellan les républicains n Leqbayel, ad d-nessemɣi les républicains. Ahi tura nesɛa deg tmurt n Leqbayel, ahi nesɛa kra 20%, 15% les républicains. Walakin la netteddu belli ad nessemɣer deg lɣaci-nneɣ, deg lxalat-nneɣ, les républicains, la prise de conscience. Ala nekkat amek ara nexdem la prise de conscience belli ad tili la République kabyle, ihi yiwen ad yili bien belli ad iɛic seg-s, ad tili tsertit, ad tili la politique vivante, ad tili une vie politique. Welbaqi tura ṣafi 65 sna-agi, il y a pas de vie politique. Mais il y a une certaine naissance depuis le 16 février 2019, une certaine naissance d'une politique, c'est-à-dire une espèce de prise de conscience, mais ala ttessin kra yellan d lḥaǧa, amek ara tt-nɣen, atan nɣan-tt ayen, les régions-nniḍen, même leɛlam-agi, le drapeau-agi déjà. Kra yellan d la région menɛet ad d-tban, même tinna Imaziren. Teffeɣ-d kra n teswiɛt akkenni, en 2020, au début de 2019-nni. Tteffɣent-d, unfen-as i le drapeau n Imaziren. Iḥḍer-d le mois de juin-nni kan, le mois de juin 2019, hop, nnan-as ḥbes, taluft-agi memnuɛ. Ihi, anda teqqim ciṭuḥ drapeau-agi? Tinna Imaziɣen-nni, teqqim ḥaca deg rebɛa liwilayat-agi. Même deg Bumerdas, deg Lbuyra, meḥsub sneqsent. Teqqim ḥaca deg Bgayet d Tizi Wezzu. Welbaqi tagini, memnuɛ, kksen-tt akkit, ama deg Tizi Wezzu, ama deg Bgayet, kksen-tt. I nekni d tagi ara d-yawin, d tagi ara d-yawin la République, ddula, lḥeqq deg tmurt n Leqbayel. Une république i gar ɛicen kra n win yellan d lkaliti deg ddunit. Leɛbad deg ddunit ad ɛicen deg tmurt n Leqbayel, yerna s lḥeqq, un véritable démocratique, républicain. Ad testeɛref belli s la laïcité, ad testeɛref belli d lqum ara yerespektin kra n wanda tella le droit de l'homme, le droit des animaux, le droit des enfants, le droit des femmes, le droit de l'homme à 100% ou alors 95%, 90%. I existin deg tmura nniḍen. À 90% ad nessuri le droit de l'homme. Ihi, wigini i ɣ-izzin akka tura, les mercenaires-agi, les missionnaires-agi, axaṭer ulac kra n wawal nniḍen i nekk igan am nekk, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli le pouvoir-agi neɣ ddula-agi, imumak ulac-itt, jamais tettnuḥ ddula deg tmurt n Lezzayer neɣ le pouvoir. Deg wasmi d-ruḥen wid icebḥen-nni d-iruḥen akken, 1962, deg 5 juillet 62, imi d-ruḥen dinna deg tmurt-nni, ur telli wara ddula. Teqqim ṭṭfen-tt les gangsters, les mercenaires de gangsters, les mercenaires et les missionnaires. Qqareɣ-t-id daymen sin wawalen-agi. Les mercenaires et les missionnaires. Les missionnaires-nni, anda llan, anda zedɣen, yal taddart, ad taṭṭaf dinna d netta i ccix, netta i iḥeddren i lmaryaj, netta i iḥeddren i tmeqbert, i wass n lǧemɛa, mi ara ikumasi ɣef 12, ur iḥebbes ara lhedra arma d saɛtin, 2 swayeɛ d netta ad d-ihedder i lɣaci, ḥaca f ḥemdullah d ncallah. Widak-nni nniḍen yesɛan akken les quatre-quatre tizegzawin, d ikaskiḍen izegzawen, winna i yigad ara d-ineṭqen, neɣ llint-d wallen-is, neɣ yefka imeẓẓuɣen-is, ittḥessis i wid-nniḍen d-iheddren d acu i lmeɛna n ddunit, ad t-ṭṭfen, hop, hib, ad t-sellken, ad yernu ar ɣur-sen. Ma yeqqur uqerruy-is ciṭuḥ, ad t-gren lḥebs. Imi ara t-serrḥen deg lḥebs, ma yuɣal ar tlufa-ines, ad t-nɣen, neɣ ad s-d-inin, ad s-xedmen amek ara yerwel, ad t-sipisen, ad iruḥ à l'étranger, ad iruḥ ad iṣbeḥ deg la Grèce, neɣ deg Fransa, neɣ deg Spenyul, neɣ deg Ṭṭalyan, neɣ deg l'Italie, wala, neɣ deg la Suisse, ad yeqqim din arma yemmut. Aṭas i mmuten. Umbeɛd igad mi qquren iqerray-nsen, même deg tmura n berra ad d-heddren, ɛennun-ten ar tmura n berra, neqqen-ten din. Après, ameddakel-iw, jamais ttuɣ deg ddunit, en 87-nni. Deg tlemmast n Paris nɣan Ɛli Msili. I tura même, ala ttḥessiseɣ meḥsub Leqbayel am akken ttun-t, tmurt-nni tameqqrant, yeɛya, un militant des droits de l'homme. Yerna, acḥal skantin, acḥal yenɣan. Fuken-ten d ayf i d-nniɣ nekki, nekki i d aɛdam-iw. Ata d wa, axaṭer wagi, jamais tettruḥ tiqqit idammen deg Uzzayriyen. Win ixedmen akkenni, qqareɣ-t-id daymen, ay teslam i les vidéos-inu. Leɛlam-nni ixedmen akkenni, 1933. Yeččur d idammen deg Uzzayriyen winna. Yeččur ulamek ara, ur sɛiɣ ara lkuraj ad t-naleɣ neɣ ad t-ṭṭilleɣ. Ur sɛiɣ ara lkuraj. Aṭas, ineggura déjà, 127 en 2001-nni. Inɣan deg les jeunes, deg ilemẓiyen n Leqbayel. Win meqqren akk deg-sen deg leɛmer yesɛa 35 ans, 40 ans. Walbaqi d wid yesɛan 17 sna, 18 sna. 127 inɣan iǧadarmiyen, lɛesker militaire, les mercenaires-nni, inɣan Leqbayel. Umbeɛd, deg 62, 1962, acḥal i skufren? Acḥal i nɣan n yigad i yebɣan ad xedmen ddula n lḥeqq. Ihi tura, yewweḍ-d wass, aql-aɣ tura tuɣalin ar deffir ulac, ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir, ḥaca ma nfukk akk s Leqbayel, nekk ḥesbi Rebbi. Ɣef wayagi fi ruḥeɣ iḍelli, le 18 août, ruḥeɣ ar lihna Bruxelles, xedmeɣ 100 kilomètres. Wanda zedɣeɣ akka tura, anda lliɣ akka deg uxxam-agi-inu, anda lliɣ akkagi, am Bruxelles, 100 kilomètres i xedmeɣ. I ruḥeɣ belli ad ṭelbeɣ l'Europe, nniɣ-asen s'il vous plaît. Wwḍeɣ ɣer din, nniɣ-asen, ad ken-ihdu Rebbi. Yerna nutni ttusemma d lekfar, mačči d inselmen. Atan dagi, xelṭeɣ-d ciṭuḥ n ddyana, udreɣ-d ciṭuḥ, wid mi neqqar akken lekfar. I nufa même d widak-nni i tella tewwurt. Am akken nezmer ad nehder, nezmer ad neddukel, nezmer nbedd deg yiwet la place, fkan-aɣ yiwet la place dinna, nella waḥed 150 medden deg yiwet la place, ɣef la pelouse, ɣef ṛṛbiɛ d azegzaw, nettɛeggiḍ, nettɛeggiḍ, au secours, nettɛeggiḍ, ad ken-ihdu Rebbi ay at leɛraḍ, i aɣ-menɛet-aɣ a ddunit, les Européens, a lekfar-agi, ad ken-ihdu Rebbi, timura n 27-agi n l'Europe, 27 pays d as-qqaren, 27 tmura i yedduklen, xedmen yiwet drapeau, tusemma yal tamurt tesɛa drapeau-ines iman-is, i tella drapeau-nni i sduklen akkenni, tesɛa d itran, ccɣel tdewwer, xedmen lparlman-nsen, anda ttnejmaɛen heddren, umbeɛd timura-nsen, anda ttnejmaɛen iman-nsen, yal tamurt, yal la nation ad tennejmaɛ. Eh ben, nekni s tmurt-agi i yewwin akkagi, mi qqar akkagi, lḥuriya, mais mačči lḥuriya, newwi ǧahennama, en 1962, mačči lḥuriya i d-newwi. Ilaq ara i d-yini ḥedd Leqbayel, selleɣ-as akkagi, en 62 newwi-d lḥuriya. Ilaq ad tekksem awal-agi, lḥuriya, newwi ǧahennama, le 5 juillet 1962, mačči lḥuriya i d-newwi. Ziɣ-nni d ǧahennama i d-newwi. I tura ala nekkat ad tt-nessens, walakin ala ttcaɛlen tura, i ttkemmilen tura, i bɣan ad aɣ-kksen akken ma nella. Atan snulfan-d même yiwen ṛṛay deg le mois de mars-nni iɛeddan akken, neɣ melmi akkenni, bɣan belli ad xedmen rebɛa tmura-agi i d-iqqimen akkagini, hedren belli nnan-as, la région-agi i bɣan akkagi ad tili iman-is, ilaq-aɣ ad ten-nemḥu s lṭufan-nsen arma d amɣar-nsen. Tin mi i d-nnan ala d-heddren fell-as, zéro kabyle. Ad xedmen, ulac aqbayli. Wagi, imi qqaren zéro. Zéro yettusemma d ulac. Ulac aqbayli. Ihi, iḍelli ruḥeɣ ɣer Bruxelles, ad ɛeggḍeɣ. Neɣ mulac azekka ur ttilin warraw n warraw-iw, ur ttilin warraw-iw, nekk aql-i qerbeɣ lmut, nekk aql-i deg 80 sna, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ ad yili ulac, Ḥsen ulac-it, iruḥ ar ddaw wakal. Mais imecṭuḥan-agi-nneɣ, lṭufat-agi-nneɣ, ad tuɣal tzemrin-nneɣ, daɣen wissen amek ad s-txedmen. Tiqerrubin-nneɣ, idurar-nneɣ, uccan-nneɣ, izerman-nneɣ, tifirɛqas-nneɣ, tiɣermiwin-nneɣ, iḥermcal-nneɣ, i wakal-nneɣ, i umbeɛd wa ara izedɣen deg-sen. Ah, d nutni ara d-iruḥen ad zedɣen. Ihi, aql-aɣ i uzekka, ṣafi 65 sna-yagini, deg mi yexdem Ɛebban Remḍan, ad t-irḥem Rebbi, un congrès, belli yenna-yasen ad tili tsertit, ad tili la politique nnig les généraux. Nutni nnan-as: "Xaṭi a Ɛebban, a Ɛebban, aql-ik tɣelṭeḍ." Iḥḍer-d le mois de mars, ssken-as la suprématie suprématie politique sur militaire. Sseknen-as-tt akken ilaq. Mi tura ala t-id-nettader kul ass, mi netta atan rkan iɣsan-is ddaw wakal. Mi quand même ncewwel-it, am akken ur yemmut ara. Ulac aqbayli neɣ taqbaylit ur t-id-nettader ara. Kra n win ara d-ihedren, ara ixedmen lejmaɛ neɣ kra, nettader-d Ɛebban Remḍan, nettader-d Xiḍer, nettader-d Ṭaher Ǧawed, nettader-d Ɛli Msili, nettader-d Buḍyaf, nettader-d Krim Belqasem. Ala d-nettader tura les jeunes-nneɣ yemmuten en 2001, i tura daɣen aql-aɣ nettru, widak tzad akk taluft-nsen ar ɣur-i. Wigi yellan akka deg leḥbus, ur ukiren ara tafunast deg ssuq, ur d-ukiren ara awtul neɣ tayaziḍt neɣ tadellaɛt. Heddren-d, llint wallen-nsen, llin imeẓẓuɣen-nsen, ssnen d acu i d-qqaren. Ara jemɛen-ten akk. Waqila ɛeddan 200 ineḥbas n Leqbayel yellan di leḥbus. Acu ara xedmen deg lɛid-nni tameqqrant iɛeddan akkenni? Waqila d wid nekk ar ɣur-i, d wid akk i yesserɣen tamurt n Leqbayel tura. 12000-nni waqila 12000. 12000 ineḥbas-nni d-ssufɣen akken. Ineḥbas-nni d-ssufɣen akkenni, mačči d wid iheddren tasertit. D widak yal yiwen d acu i yexdem. Wa yuker, wa yexdeɛ, wa yenɣa, wid mi qqaren les prisonniers de droit commun. Ɛad, le droit jamais tettnuḥ deg tmurt-nni. Win ḥeqren ad t-awin lḥebs, win uqmen. Wissen, même les prisonniers-agi de droit commun, wissen ma ṣṣeḥ dɣa d ineḥbas i ilaq ad ilin deg lḥebs. Ay llan igad mi tlaq ciṭuḥ n lxeṭṭiyya kan akkagi, neɣ ciṭuḥ n winat, neɣ ahit ayen ixedmen ahit ur ḍlimen ara. Ukren, xedɛen, xedmen am iḍ nniḍen, ahit wi yeẓran. Mais ahit widak-nni tura ineḥbas-nni, mi d-ffɣen deg lḥebs, ulac lxedma, acu ara ččen? Alors xellṣen-ten, nnan-as: "Ruḥet ad tesserɣem, ruḥet ad tesserɣem tamurt n Leqbayel." Widak ur ẓriɣ ara, mais lɛeqliya-inu, ahit d nutni i iḥerqen akka akkit tamurt n Leqbayel. I tura, a Leqbayel a tiqbayliyin, a Leqbayel a tiqbayliyin, a Leqbayel a tiqbayliyin, iyyaw wen-d-iniɣ. Ruḥet ad d-tinim ilaq ad tili tmurt n Leqbayel iman-is. Ilaq ad teffɣem. Ma yella wanda twaɛam ad teffɣem, ffɣet-d s ucettiḍ am Mihenna. F iqerray-nwen, ɣef yiɛrar-nwen, beyynet-d la force-nwen, axaṭer ma d agella ur ndukkel ara, au moins 80% neɣ 90%, ulac wara ɣ-d-itḥessen. Ma d agella nduklet 70, 80, 90%, anda nebɣu nesqerreb ar tewwurt, a ɣ-d-llin tawwurt, a ɣ-d-tḥessen. Ama d Kanada, ama d Lamirik, ama d Luṛup, ama d la Russie, a ɣ-d-slen. Yerna ad aɣ-d-fken lḥeqq, axaṭer ur d-nenni wara belli ad nexdem la dictature. Nenna-d belli ad nexdem ddula n lḥeqq, une nation kabyle vraiment démocratique. Axaṭer ala d-nessemɣay les démocratiques, les démocrates. Yal ccher, yal ccher ala d-ttemɣayen les démocrates deg lɣaci n Leqbayel, deg lxalat n Leqbayel. Voilà. Ihi, d acu i d-nniɣ acḥal d tikkelt? Nekni tura les professeurs-nneɣ il est là, le Kalachnikov-nneɣ il est là, S tagi i s ara nɛeggḍet, i s ara neɣret i leɛbad nniḍen ara ɣ-ɛiwnen. S tagi i s ara neɣret i Leqbayel-nneɣ yellan deg Kanada, yellan deg l'Europe, yellan deg l'Amérique, s tagi i s ara nɣer. Ad neɣret s tigi a ɣ-imnɛen. Welbaqi, igad s-iqqaren, la heddren belli le MAK. Axaṭer ugaden-t mliḥ mliḥ, l'indépendance teqreb-d, ala s-qqaren nutni les terroristes. Les terroristes n ṣṣeḥ, anda llan? D wigi d-ḥesbeɣ akkagi nɣan-ten. Anwi i ten-inɣan? Anwi i yenɣan Ɛebban Remḍan? Anwi i yenɣan Krim Belqasem? Anwi i yenɣan Buḍyaf? Anwi i yenɣan Xiḍer? Anwi i yenɣan Ɛli Msili? Anwi i yenɣan 127 neɣ 128? Leqbayel des jeunes en 2001, anwi i ten-inɣan? Anwi i yeggaren akkagi tura nnig 200 les jeunes ar lḥebs deg tmurt n Leqbayel, ineḥbas? Anwi i ten-yeggaren ar lḥebs? D acu i xedmen? Illa win ɛellen, illa win nɣan, illa wi wten. Heddren belli amek ara xedmen lḥeqq, amek ara yili lḥeqq, amek ara yili lḥubb gar waytmaten, amek ara qeɛden tamurt, amek ara bnun tamurt. Yak teẓram amek i tella, yak teẓram sbiṭarat-nneɣ amek i llan, yak teẓram iberdan-nneɣ, idurar-nneɣ, lebḥur-nneɣ, tudrin-nneɣ, même iṭriṭwaren, hedreɣ-d fell-asen drus ayagi. Iṭriṭwaren n temdinin, ama d timdinin timeqqranin, ama d timecṭuḥin, uɣalen tura ur wwiḍen ara deg wakkagi, yal yiwen iḥerres-d s tawsa. Iberdan-nneɣ llan zik wessiɛit. Illa yiwen n lweqt, iberdan. Même iberdan deg uɣyal. Iberdan n lmal, iberdan n wulli, txeṭṭan. Wessiɛit ciṭuḥ. Wessiɛit. Tura uɣalen d iberdan akkagi. Akka. Yal yiwen isḍiq-d s tawsa. Nesḍiq-itt ɣef lerwaḥ-nneɣ. Nesɛa tamurt wessiɛen, nerra-tt teḍyeq. Même lebniyat-nneɣ. Ihi, ala netteddu axaṭer wi ɣ-ixedmen akkenni. Les mercenaires-agi i ɣ-isseɣren leqraya-nni n ddiq. Les missionnaires-nni d ccyax-nni i ɣ-isḥefḍen ad nebnu tamurt-nneɣ am iẓekwan, kullec deg ddiq, tɛedda deg ubrid. Nekk, yiwet tmurt kan akkagi ssneɣ-tt axaṭer d iḍulan-nneɣ. Ar din i tezweǧ weltma, weltma tameqqrant, ad tt-irḥem Rebbi, tura temmut. Kra n tikkelt gar ruḥeɣ ar din s ṭumubil, ad tendemmeḍ belli ad truḥeḍ. Tamurt-nni qqaren-as Semɛun, belli ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ ar taddart n Semɛun, deg tlemmast n taddart, ad tɛeddiḍ arma tewweḍ ar yiwet texlict, ad qqaren-as akk, qqaren-as At Musa, ad tɛeddiḍ timɛemmert, ad tɛeddiḍ. Ad tkecmeḍ ar temɛemmert n dinna n At Semɛun, deg tlemmast n taddart, abrid ur yewwiḍ ara, azal n ṭumubil kan, imi ara d-truḥ yiwet deg sens inverse, yiwet ilaq ad tuɣal marche arrêt, ad tuɣal akkagi, mačči d iberdan. Iberdan n lehwayec n zik i yettɛeddin ṭumubilat ar ass-a. Iberdan i xedmen Iṛumyen zik, sɛan 6 lmitrat deg tehri. Tura uɣalen-d akk iberdan-nni ar 3 lmitrat, xaṭer le fossé-nni tama la gauche xedmen-tt Iṛumyen. Xedmen tama tazelmaḍt le fossé i waman, belli ad ticki llan waman, lgerra mliḥ teɣli-d udfel ad ifsi, ad ruḥen deg le fossé-nni, ɣlin deg ubrid. Lǧiha tayeffust, tinna tettwaxdem, qqaren-as lkutma, tinna tettwaxdem belli i lehwayec ara iɛeddin, i weɣyul, i userdun, i uzger, i taɣaṭ, i lɛebd imi ara yetteddu ɣef uḍar, ɣef lkutma. Deg tlemmast, ṭumubilat ara iɛeddin, ṭumubil ara iɛeddin deg tlemmast deg ubrid-nni. Ig le fossé arma d lkutma, abrid-nni yettwaqqas, yesɛan 6 lmitrat. Wigi d iberdan imecṭuḥen yulin deg les départements. Yuli wid mi qqaren abrid communal, une piste communale, abrid départemental, sɛan 6 lmitrat deg large. Mačči les routes nationales. Même zdaxel n temdinin, iberdan ssizdin deg Uqbu kan, ad d-adreɣ kan Aqbu. Iberdan-is akk d iwsaɛen. Tura, yal amezdaɣ zdat ad teddmem abrid-nni, la route nationale n tlemmast n Uqbu. Teldi-tt amek yal amezdaɣ ikkes-d atrutwar-nni, yerra-t d ayla-s, iqqim-d ḥaca lkudru. Leɛbad tteddun ḥaca f lkudru. Alors, akka tebɛeḍ ṭumubil deffir, teɛyiḍ teklaksuni, kečč ur tɛewqeḍ anda ara terreḍ. Lkuṭmat ulac, yal yiwen yebnan, yessers-d lkumirs-is, yebna d ikeddaren, ulac deg utrutwar. Tmura llan axci, wi ixedmen akkagini? Les mercenaires, les missionnaires. Ihi, taluft attan, 35 minutes waqila i yetteddu akkagi waqila, aql-i yetteddu 35 dqiqa i d-heddreɣ akkagi tura. Ihi, d acu ara d-iniɣ? Ṣṣbeḥ-agi-ni, ahit, tzemrem ad s-tillem, ma tesɛam lkuraj, ama d tagi, deg wass-agi, aql-aɣ ass-agi le 19 août 2021, neɣ ṣṣbeḥ-agi-ni, ẓriɣ la vidéo i xedmeɣ yakan, le 20 août 97. Ṣafi 5 snin ayagi. Sɛeddan-tt-id ṣṣbeḥ-agi, deg Facebook-agi, igad i yebɣan ad tt-walin, tzemrem ad s-tallem, ad s-tḥessem, i tin d-xedmeɣ 5 snin ayagi-ni, i d wass-agi n 2021-agi, belli ad tafem ma d agella ɣelṭeɣ, neɣ ayen i d-nniɣ, ayen i d-qqareɣ, yella wamek ad d-iḥfeḍ yiwen belli ad nawḍet ad nebnut ddunit lɛali i warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ, i wid ara d-ilalen akka d asawen. I wakal-nneɣ, i idurar-nneɣ, i ttjur-nneɣ, i iberdan-nneɣ, i leqraya ara nesɣer, surtout leqraya. Ara d-qqareɣ daymen, yal la vidéo, ad ken-ihdu Rebbi a Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ilaq-aɣ ad nɛiwdet leqraya i warraw-nneɣ, i lɣaci-nneɣ ad sen-nesɣer, ad nɛiwdet kra n lluɣa nniḍen ad nesɣer. Ad nesɣer tagi d-heddreɣ akka. Neɣ ad nawi kra n lluɣa nniḍen i s ara nebnu tamurt akken ilaq lḥal, i s ara nebnu tana république n ṣṣeḥ, mačči la dictature ara ḥekmen les mercenaires d les missionnaires. Ihi ur ilaq ara nuɣalet les Syriens, neɣ les Libyens, neɣ les Égyptiens, neɣ ma ulac nteddu ar dinna direct, à la guerre civile, à la destruction. Attan déjà tmurt n Leqbayel ur d-iqqim seg-s tura meḥsub wacemma. Ilaq ad ken-ihdu Rebbi. Ilaq-aɣ aṭas, ilaq tudrin, tudrin, tuddar, taddart, ilaq ad uɣalen ad ttemlilen kul ass, ṣṣbeḥ tameddit, irgazen-nsen, imɣaren-nsen, lxalat-nsen, yal tiɣmert ilaq ad mlilen rebɛa, xemsa, 10, 20 medden, ad mlilen ad heddren. Amek ara nexdem, amek ara nemneɛ, d acu ara nebnu, d acu ur nbennu ara, amek ara nečč, d acu ara nečč, d acu ur ntett ara, i uzekka d acu ara xedmen warraw-nneɣ, d acu ur xeddmen ara warraw-nneɣ, amek ara ten-neṣwani, amek ara ten-ndawi. Ilaq ad nehder, amek ara tili taddart gar ifassen-nneɣ. Qqareɣ daymen taddart ilaq ad tili gar ifassen n at taddart. Adewwar, la commune ilaq ad yili gar ifassen n la commune-nni, la région ilaq ad tili gar ifassen n la région-nni. Ad ttemlilen deg taddart, isem n taddart, même ad d-hedreɣ ɣef At Welma-inu. Ilaq deg At Welma ad ikkin arma d l'Assemblée nationale, tmurt n Leqbayel, la République kabyle, ad yili Uqbayli, ad yili yiwen neɣ sin n At Welma, ad yili yiwen, tlata, rebɛa n At Welma, ad ilin deg tejmaɛt udewwar, ad ilin deg tejmaɛt n la région, yal anat s wakkagi s ara nebnut ddula n lḥeqq. Ihi, taluft attan deg 40 dqayeq. Ur ḥṣiɣ ara aṭas ara iṣebren belli ad d-itḥess akk i lektubat-agi d-nniɣ akka. Ihi tura yeqqim-iyi ad ceggɛeɣ sslam i yat taddart-iw, Almaw, aqcic, taqcict, amɣar, tamɣart, iberdan-is, idurar-is, akken ma llan ad saleɣ fell-asen. I ad saleɣ ɣef tfamilt-iw i yesɛiɣ la carte-inu d ameɣnas, la FFS, ad as-iniɣ iwweḍ-d lweqt i ara structurim, i ara turganizim, ad turganizim, ad testructurim, ad revendiquim, ilaq ad d-banen, ad ken-ihdu Rebbi. Ur tezmirem ara ad teṭṭfem aparti akken i teṭṭfem deg 1963 arma d ass-a. Non, kullec ibeddel. Deg le 16 février 2019, ilaq ad teẓrem belli kullec ibeddel. Akken i ibeddel akkenni le 1er novembre 54, akken i ibeddel akken tamurt, i ibeddel akken akked ccɣel n tremblement de terre, i tt-ibeddel le 16 février 2019, kif kif, snat les dates-agi, d ayef i d-nniɣ akkenni, le congrès, le 20 août 56, le congrès nniḍen ar iḍ ur ifuk ara, le congrès ikkumasin le 16 février 2019. C'est un congrès, mais mazal ur ifuk ara. Asmi ara ifak, ad tili tmurt n Leqbayel. C'est bon à vivre, dadda. L'espoir, le courage. Mais ilaq-aɣ ad naf, absolument. Ilaq-aɣ ad naf abrid amek ad nessufeɣ ineḥbas-nneɣ yettwaḥebsen deg lbaṭel. Ilaq ad ten-id-nessufeɣ. Yerna s wacu ad ten-id-nessufeɣ? Aḥeqq Rebbi, ḥaca ma asmi ad d-nṣubbet qeccuc meccuc. Même nniɣ-d acḥal iberdan, izgaren-nneɣ, iɣyal-nneɣ, tiɣeṭṭen-nneɣ, ulli-nneɣ, imɣaren-nneɣ, timɣarin-nneɣ, lxalat-nneɣ, tiqcicin-nneɣ, arrac-nneɣ, kullec ad d-iruḥ. Ad sen-neqqim din, d tin i ilaq ad s-nexdem. Din, zdat leḥbus, ad nettɣima yal tikkelt, ad neqqim yumayen tlata, arma ifuk wayen ay d-nawi ad t-nečč, ad nuɣal. Ad nuɣal belli ad nawi lmakla, ad nawi taɛwin, ad nuɣal ar din. Lmal-nneɣ ad s-nserreḥ dinna fi tutur lḥebs ad ikes, anda yebɣu ikes, ad ikes. Yuggas yumayen, ad nuɣal ar ixxamen-nneɣ, ad nuɣal arma ffɣen. Tigini, d tigi ara ɣ-imenɛen. Ad tali Kalachnikov-nneɣ. Ur nelli ara Leqbayel, ur llin ara les terroristes, ur nelli ara d iqettalen. Nous sommes des démocrates, nous sommes des pacifistes. Tusma d ɛbad, lqum yessivilizin nekni. Wala tid ara ɣ-imenɛen. Tigi i s ara nexdem, i s ara ifak lkungré-nneɣ. Tigi ara d aɣ-d-yawin la paix, lehna, lxedma i warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ. Ihi tura, d acu ara d-iniɣ? I leɛnaya-nwen, ma yella kra i k-id-zadeɣ, yelha ssmaḥ. Neɣ ma ulac, ḥessen atan triste i yella. Wallah ma cerheɣ, ma nniɣ-awen cerheɣ, skaddbeɣ. D ayef i ruḥeɣ iḍelli. Nniɣ-asen i les Européens, ma ihda-ken Rebbi, ma ihda-ken Rebbi, tlata iberdan i t-id-nniɣ. Ruḥet-d ad tmenɛem un peuple en danger. Un génocide. la ttpréparayen. I tura, is fell-i nekk la t-xeddmeɣ. Is fell-i la t-xeddmeɣ. Ẓriɣ belli mebla lemzeyya-inu, neɣ ma ulac fiḥel ad d-iniɣ aql-i d Ḥsen Gulma, d Ḥsen Valenciennes, d aqbayli, ma d agla ur xeddmeɣ ara ad xedmeɣ. Mebla lemzeyya-w, ur lliɣ ara d aqbayli. Ihi, tanemmirt. Ar tikkelt nniḍen, ncallah.